Cây hơn là Itu pun nih, itu pun. Hah? Mungsa kuno kebeng mung tokroi ar to niri bili babe budi lai tolayo serial babe angbo iko budi fekya aro to chini prakthi tipramo thani borom gonang Ranjit Dev Burma ar wo to boto joyeng nai no boto kaplayeng nai wana nai ko kroi angbo iko phunga sri sri aro budi angbo ani center thana Lukurong no katam kesanai je tini bud nai rong no. Lukurong no apno kesanai tam himale bongni phan bai bong kaisa kathar bud bai no tini oro nei prakthi kaplayeng nai borok kaham korang bud dilaitung no ki filaitung bongni sak kaham tongnani bagi kobogo tam himale bongni tini kaisa bongni pavitra bud bai kaisa bai khaino gona nangnai bongni hamjakma tei bong phan bai no obo tini tipra motha thanchani marini bisingti kaplayeng nai hambai